La petite fille du port de Chine. Quelquefois, la petite fille du port de Chine regarde l'eau, paisible de la mer, et les jonques qui glissent vers le large. Elle enrage. Si seulement le dragon serpent qui vit au fond de l'eau nous fichait la paix, comme nous serions heureux. Pourtant, c'est comme ça depuis des milliers d'années. Dans la mer de Chine, il y a un dragon serpent qui pique des colères quand on s'y attend le moins. Il sort de l'eau comme un diable de sa boîte. Il soulève la mer à coups de griffes. Il la fait bouillonner à coups de langue brûlante et à coups de queue, il bombarde tous les cailloux et les rochers du rivage. Alors, les jonques se brisent comme des allumettes et les gens crient. Ils supplient le dragon serpent de se calmer. Ils promettent de lui donner tout ce qu'il demande. Quelquefois, le dragon a soif, et pour se désaltérer, il réclame des litres et des litres de thé parfumé. Quelquefois, le dragon a froid, et il lui faut des mètres et des mètres de soie pour se réchauffer. Et quelquefois, le dragon a envie de trésors, et il exige des kilos et des kilos de jade sculpté. Quand il a ce qu'il veut, le dragon retourne vivre sous l'eau, et les gens doivent recommencer à travailler. De nouveau, ils cultivent le thé, ils sculptent le jade et ils tissent la soie. Mais dans leur cœur, c'est vide de joie. C'est le dragon serpent qui l'a prise. Il ne leur a laissé que du chagrin et de la fatigue. Mais la petite fille du port de Chine, elle, revient au bord de l'eau. Elle guette quelqu'un qui l'emporterait dans sa jonque, loin, loin du port de Chine et du dragon serpent si méchant. Mais personne ne vient jamais. Les gens se fâchent. Rêvasser ne sert à rien, viens plutôt nous aider. Et la petite fille du port de Chine doit cultiver, tisser et sculpter. Pourtant, elle déteste cela. Alors, elle attend que tout le monde soit assoupi pour revenir dans le port et faire enfin ce qui lui plaît, danser. Ses bras sont comme de grands oiseaux qui caressent le ciel. Son corps est comme une voile de bateau dans le vent, et ses pieds ont le bruit léger de la pluie sur la mer. Elle danse, la petite fille de port de Chine. Personne ne peut l'en empêcher parce que personne ne la voit. Personne, sauf les étoiles et la lune. La petite fille sourit. C'est merveilleux de danser, même si cela ne sert à rien. Après tant de nuits à danser, la petite fille est déjà devenue une jeune fille. Et voilà un jeune marchand qui s'approche d'elle, les yeux brillants. Il lui avoue « Je t'ai regardé danser cette nuit. C'était si beau que je n'ai pas pu m'en empêcher. Maintenant, je vais partir loin de la mer de Chine. Mais je reviendrai te chercher, je te le promets, et je t'emmènerai danser de l'autre côté de la mer de Chine. » Puis il part dans sa jonque de lac rouge. Alors la jeune fille de Chine danse de joie, comme jamais elle ne l'avait fait, car ce jeune marchand, il y a si longtemps qu'elle l'attendait. Elle rit. C'est extraordinaire d'aimer, et tant pis si ça ne sert à rien. Soudain, elle aperçoit les écailles du dragon qui brillent sous l'eau. La jonque rouge est déjà loin, mais pas assez. Elle crie « Attention, le dragon serpent va bondir !» Mais le jeune marchand ne l'entend pas. Il dort dans sa jonque, fatigué de l'avoir regardé toute la nuit. Le dragon surgit, la gueule brûlante, et d'un coup de queue, il brise la jonque de lac rouge. Quand le dragon retourne sous l'eau, la jeune fille guette longtemps, très longtemps. Mais parmi tous les gens qui rentrent à la nage, leur bateau brisé, il n'y a pas le jeune marchand. La jeune fille voudrait tellement, tellement qu'il ne soit pas mort. Alors, le soir, au bord de la mer, elle danse la danse du désir. Et cette danse, elle la danse si bien que le ciel a pitié d'elle. Alors, il dépose sur ses doigts un peu d'encre de nuit. La jeune fille la voit et elle soupire en la mettant dans sa poche. « C'est joli, mais cela ne sert à rien. » La jeune fille pleure tellement, tellement. Alors, le soir suivant, elle va danser la danse du chagrin. Et cette danse, elle la danse si bien que les étoiles ont pitié d'elle. Alors, elle sème sur ses pieds un peu de leur poussière de lumière. La jeune fille la voit et elle soupire en la mettant dans sa poche.
C'est bien joli, mais cela ne sert à rien. La jeune fille souffre tant quand elle se souvient des yeux brillants du jeune marchand que le soir suivant, elle danse la danse de l'oubli. Et cette danse, elle la danse si bien que la lune a pitié d'elle. Alors, elle enroule autour de sa taille un de ses rayons. La jeune fille n'a pas entendu le dragon serpent. Pour une fois, il est sorti de l'eau tout doucement. Il a vu danser la jeune fille, et il en est ravi. Il en a vraiment assez du thé, de la soie et du jade depuis des milliers d'années. Il veut que la jeune fille du port vienne danser au fond de l'eau pour chasser son ennui. D'un seul coup, il l'attrape par les cheveux et il l'emporte au fond de la mer. Quand la jeune fille ouvre les yeux, elle est dans une caverne, la caverne du dragon. Et au milieu des montagnes de jade et de soie, elle entend le jeune marchand ronfler. Il ne s'est toujours pas réveillé depuis que sa jonque a été brisée. Elle est si heureuse que sa peur s'envole. Elle prend l'encre de nuit et elle la jette dans les yeux du dragon. Et le dragon n'y voit plus. Elle prend la poussière d'étoiles et elle la jette dans les naseaux du dragon. Alors, il éternue si fort que la mer s'ouvre en deux et le jeune marchand se réveille. Vite, le marchand et la jeune fille ligotent le dragon avec le rayon de lune et ils le tirent hors de la mer du port. Et c'est comme ça qu'un jour, la jeune fille de Chine, qui était si douée pour danser et aimer, a capturé le dragon serpent qui embêtait tant de gens depuis trop longtemps.